Dobra. Tu będzie komentarz z ręki, bo... A po skasku. Mam nadzieję, że mnie słychać. W każdym razie. To jest... Wow. Tego po prostu się... Ciężko mi to opisać. Nawet tu jakieś gniazdo jest. Ale to jest V4 z Air Suspension z tyłu. Z podwójnymi rurami i one naprawdę dają dobrze w palnik. Mam nadzieję, że się to dobrze nagrało. Wygodnie, super. Ale ten motor zachęca do stracenia prawa jazdy jak najszybciej. Naprawdę. Pomijając to, że nie wiem, czy to jest elektroniczny gaz, czy to jest manetka na kabel. Wydaje mi się, że elektroniczna, bo zupełnie inaczej bierze niż na szynszyli. Szynszyla miała to, co wkładało się w manetkę, tak jechała. Bardzo łatwe wyczucie. Tutaj nic się nie dzieje i nagle on ma odpałkę. Także pod tym względem, no tutaj ten gaz, on zachęca do tego, żeby był cały czas otwarty i to w pozycji maksymalnej. Naprawdę ten motor do 120, no petarda. On po prostu idzie. Minusem, ja lubię zmieniać biegi z międzygazem. Tutaj jest to ciężko zrobić, tą manetką trzeba mocno ruszyć, żeby ten międzygaz zadziałał, nie? Także to na minus, ten roll gas. Poza tym hamulce super, biegi się świetnie zmieniają. Wchodzą jak w masło. Świetny motor. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak fajnie mi się na nim jeździ. Jak na szynszyli było takie uczucie, że wsiada się i to jest taka niedzielna przejażdżka, jedziemy sobie. O, i on teraz się pompuje. I teraz jest w innej pozycji. I teraz jak go postawia na nóżce, on się opuścił. I on teraz siedzi totalnie na glebie, nie? To jest w ogóle petarda. I teraz jak się na niego usiądzie, on się zaś dopompuje. I tu widać jak on będzie ustawiony. Tak jest na światłach. Tu się podwyższa. No po prostu to zawieszenie jest super, nie? Wskaźnik paliwa fajny. Nie rozgryzłem tempomatu. Nie mam pojęcia, jak się go używa, ale jest. Hamulce super. Nie mam zastrzeżeń. Kanapa, no tu bym mógł powiedzieć więcej po dłuższej trasie, ale wydaje się miękka i przyjemna. W sensie miękka. Wydaje się zawieszenie miękkie, kanapa jest twarda, nie? No. Wydechy robią robotę. Świetna sprawa. Fajnie brzmią, naprawdę. Ale, tak jak mówię, szynszyla to było takie niedzielna przejażdżka, fajnie, odkręć mi manetkę do 70-80 na godzinę i sobie taki cruise robimy, nie? I sobie jedziemy na spokojnie. Tutaj nie wiem, czy to jest ten sam silnik, czy to jest inny silnik, ale tu jest zupełnie inaczej. Ten motor mówi: odkręć manetkę do końca i wtedy możemy jechać. No jest świetny. Mam nadzieję, że tutaj się głos trochę nagrał, bo nie robię zbytnio komentarza podczas jazdy, bo nie mam mikrofonu, bo się rozładował. Więc najwyżej coś dogram jeszcze w domu, ale no to jest super motor. I wracamy do bazy, że tak powiem, oddać. Teraz właśnie wyłączył połowę silnika, nie? Dopiero jest eko. I teraz jak mu wrzucę jedynkę, on już włączył tą połowę silnika i teraz możemy jechać. O, i teraz dopompowuje się jeszcze.